Péjú Ògúnmọ́lá lorúkọ ẹ̀, òṣèré orí ìtàgé tó gbajúgbajà gan-an lórílẹ̀‐èdè wa Nàìjíríà ni. Ìyàwó ló jẹ́ sí Sunday Ọmọbọ́láńlé, gbajúgbajà òṣèré orí ìtàgé ni, adẹ́rìn-pòṣónú, ẹni tí gbogbo èèyàn mọ̀ sí Papiluwẹ̀. Ṣé ẹ rántí ẹ̀? Ọkọ Péjú Ògúnmọ́lá nìyẹn. Olùdarí eré ni, agbésinimá jáde ni, stepmother ló jẹ́ sí Súnkànmí Ọmọbọ́láńlé tóun náà jẹ́ actor. Péjú Ògúnmọ́lá ọmọ bíbí Èkìtì state ni o. Ìlú kan tí wọ́n ń pè ní Òkèmẹ̀sí ní ìpínlẹ̀ Èkìtì ní Péjú Ògúnmọ́lá ti wà. Kọ́lá Ògúnmọ́lá ni bàbá ẹ̀. Ṣé ẹ ti rí i pé ìdílé eré orí ìtàgé gangan lòun ló ti jáde wá? Kọ́lá Ògúnmọ́lá ni bàbá tó bí i lọ́mọ. Kọ́lá Ògúnmọ́lá ti wà tipẹ́ látàyé àwọn sinimá àgbà yẹn tipẹ́tipẹ́, ó ti lọ fàáfàá. Yọ̀mí Ògúnmọ́lá gan pàápàá ẹ̀gbọ́n ẹ̀ ló tún jẹ́. Ìyẹn ni pé Péjú làbúrò Yọ̀mí, Péjú Ògúnmọ́lá làbúrò Yọ̀mí Ògúnmọ́lá o. Ṣé ẹ rántí Yọ̀mí Ògúnmọ́lá tóun gbẹ̀mímì ní ọdún 2003? Péjú Ògúnmọ́lá ó ti ṣe ọ̀pọ̀lọpọ̀ àṣeyọrí lẹ́nu iṣẹ́ eré orí ìtàgé, ká múnú ayé dùn, ká gbé sinimá jáde àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀. Àìmọye sinimá ló ti ṣe. Ó wà nínú Maradona ní 2003, Máfiwọ̀nmí ní 2008, ó wà ńbẹ̀, Tòròmádé 2009, Àpáàdì àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀. Àìmọye nǹkan ló ti ṣe. Ìyàwó kejì ló jẹ́ sí Sunday Ògúnmọ́lá o, Papiluwẹ̀. Ìyàwó kejì ní Péjú Ògúnmọ́lá jẹ́. Ṣó ti yé yín? Mo lọ ṣe Àpáàdì 2009 nìyẹn. Wọ́n ṣe ọmọ Ghetto Dizaga 2010, ìyá Ayọ̀mídé ni role tó play. Ó wà nínú King of Thieves. Péjú Ògúnmọ́lá wà nínú Beast of Two Worlds, Ìyálóde ló play. Ó wà nínú House of God ní 2024, Ìyálọ́jà ló play nínú role yẹn. Àìmọye nǹkan ni Péjú Ògúnmọ́lá ti ṣe, mélòó ni káwí mélòó ni kákà. Bó ṣe lè sọ èdè èbó tí yóò jágere, bẹ́ẹ̀ náà ló tún lè ṣe èdè Yorùbá tí yóò jágere. Péjú Ògúnmọ́lá ńlá ní ká sọ nǹkan méjì mẹ́ta kan nípa ẹ̀. Ẹ bá wa share fídíò yẹn dákun láti fi lè celebrate Péjú Ògúnmọ́lá síwájú sí i. Ọlọ́run bá jọ̀ọ́ gbogbo èèyàn tó máa share fídíò yìí láti celebrate Péjú Ògúnmọ́lá, má jẹ́ kí ọ̀fọ̀ ó ṣẹ̀ wọ́n o, má jẹ́ kí ọ̀fọ̀ ó ṣẹ̀ wọ́n o. Kọ́ba Èdùmàrè kó ṣàánú wa lórí ọ̀rọ̀ Péjú Ògúnmọ́lá pẹ̀lú nǹkan tá a gbọ́ lẹ́nu ọjọ́ mẹ́ta yìí lórí ti ọmọ wọn kan ṣo tó jẹ́ olórin tí ó dolóògbé. Kọ́lọ́run kó fi ọ̀run kẹ́ ọmọ náà, kó dẹ̀ bá wa tẹ̀ sí afẹ́fẹ́ rẹ̀, kó bá a tu Péjú Ògúnmọ́lá lọ́kàn, kó rọ̀ ọ́ lọ́kàn. Ọlọ́run náà ìní ń ṣe, kọ́lọ́run bá kó dẹ̀ kó fi ẹ̀rín kó fi dípò ìbànújẹ́ fún Péjú Ògúnmọ́lá. Péjú Ògúnmọ́lá màmá yẹn la celebrate lénìí ní abala tá a wà yìí. Ayọ̀bámi Akínládé lórúkọ mi. Ẹ bá a share fídíò yìí o, ẹ ṣeun púpọ̀.